Хула тӑрӑх икӗ кустӑрмапа. Велосипедпа ярӑнмалли тапхӑра уҫма типӗ тата хӗвеллӗ ҫанталӑк, ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм кирлӗ. Канмалли кун ҫакӑ йӑлтах пурччӗ. Шупашкарта пурӑнакан пине яхӑн ҫын усӑ курчӗ меллӗ самантпа. Тимӗр урхамах ҫине уртӑниччен ҫан-ҫурӑма хӗртмелле. Ирхи хусканӑва тӗп хулари Хӗрлӗ тӳремре фитнес-аэробика федерацийӗн хастарӗсем йӗркелерӗҫ. Ҫиччӗмӗш хут Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ велочупу иртрӗ. Тӑван ҫӗршыв историне хисепленине кӑтартакан пуҫарӑва кӑҫал 950 ҫын хутшӑнчӗ. Велоспортпа сывӑ пурнӑҫ йӗркине юратакансемпе Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов тухса калаҫрӗ. Пӗрле пухӑнса чупӑва хутшӑнни кашнишӗнех вӑрҫӑра пуҫ хунисене сума сунӑ тӗслӗх пултӑр, терӗ вӑл. Чупу маршручӗ Хӗрлӗ лапамран пуҫласа Мускав проспектне тухрӗ. Унтан раща патӗнчи ункӑран каялла ҫаврӑнса килчӗ. Тимӗр урхамах ҫуккисем валли прокат ӗҫлерӗ. Кунта ҫӗнтерекенсем те, кая юлакансем те пулмарӗҫ. Пӗр пысӑк та хаваслӑ ушкӑнра кашниех хӑйне ҫӗкленӳллӗн туйрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Ирина Волкова, Игорь Зверев.